Nyob zoo kuv cov me phooj ywg sawv daws, kuv muaj dab tsi nej saib na, nej puas pom na? Nej paub tias kuv tus tub thiab tus nyab hlob yuav rau kuv na, kuv tus me nyab hlob yuav rau kuv os, thiab txoj saw no na, thiab kuv tus tub tus nyab yuav rau kuv, ua rau kuv mas zoo siab tiag tiag li os. Nej puas paub tias yog vim li cas nkawd ho yuav rau kuv no? Kuv mam qhia rau nej na. Lub hlis no nws yog kuv lub hnub nyoog los yog kuv lub birthday na, ces kuv cov me nyuam ua rau kuv os, nws zoo nkauj heev. Kuv tus tub tus nyab yuav rau kuv ua rau ib qho kev zoo siab pub rau kuv vim hais tias lawv pom lawv niam nyob ua lub ntsej muag ntshau thiab nyob tau lub neej tsis muaj ntsej muag luag li, thiab nyob tau lub ntsej muag luag los tu tu siab no ces kuv cov me nyuam ua rau kuv na. Txoj saw yog ib txoj uas zoo nkauj li os. Qhia nej hais tias zoo nkauj heev li os. Peb ua neeg nyob ces yus tej me nyuam thiaj hlub yus xwb os. Thaum es yus yws yws thiab yus chim chim es yus tso pa los yog yus hais cem lawv los lawv thiaj zam txim thiab lawv thiaj hlub yus. Thiab kuv muaj dab tsi rau nej saib na. Kuv tus tub thib peb thiab tus nyab thib peb muab rau kuv. Seb nkawd muaj dab tsi na. Wow, zoo nkauj heev li os. Wow, yog nyiaj sav. Nej saib kuv tus tub thiab tus nyab muab nyiaj rau kuv os. Nkawd sau ntawv zoo zoo rau kuv kawg li sav. Kuv tus me tub, tus no yog kuv tus me tub thib peb thiab kuv tus nyab na. Ua tsaug tag nrho rau kuv cov me nyuam txhua leej txhua tus, tsis hais tus me tub thiab tus me ntxhais, lawv yeej sawv daws ua ke rau kuv, ua rau kuv mas yog nej niam zoo siab heev li os. Txawm phem thiab zoo los kuv tseem yog nej niam nyob rau no. Kuv cov nyab tag nrho kuv peb tug nyab thiab. Kuv ua tsaug rau txhua leej txhua tus uas nej tseem muaj lub siab hlub nej niam na, kuv peb tug me nyab siab zoo. Txawm hais tias niam ua tej yam rau nej tu siab los nej yeej tseem hlub hlub niam thiab. Tej thaum nej niam puas puas hlwb es nej niam tau hais li cas los nej yeej tseem zam txim thiab. Kuv cov tub thiab kuv cov nyab lawv muab zoo siab tshaj plaws li os lawv. Qhia rau nej hais tias kuv cov me nyuam lawv ua rau kuv mas zoo siab. Nag hmo kuv tus nyab muab lub moo thiab txoj hlua no rau kuv mas, thiab nws tseem yuav ib co tshuaj rau kuv tha kom kuv zoo zoo nkauj thiab kom kuv hluas hluas tuaj thiab no ces ua rau kuv zoo siab tiag tiag, ua rau kuv lub kua muag nrog kiag. Kuv quaj kuv tus nyab, kuv tias niam, koj quaj dab tsi na? Tsis luag ntxhi zoo siab hlo txhob quaj lawm. Cas twb tau khoom tseem quaj thiab, tab sis tau khoom haj yam tu siab. Nej puas paub tias ib yam ua rau yus zoo siab thiab, yus kuj zoo siab thiab yus kuj los kua muag thiab os. Qhia li ntawd rau nej sawv daws na. Kuv tsis nco qab los qhia lawm nej paub na, ces khaub ncaws no kuv hnav na, yog kuv tus nyab muab rau kuv thiab os. Ces khaub ncaws no nws hnav tau zoo nkauj kawg, yog kuv tus nyab muab rau kuv hnav los ua tiv tov rau nej saib na. Tus nyab paub tias kuv niam tseem laus lawm los kuv niam tseem xav xav hluas no ces kuv tus nyab muab rau kuv na, ces kuv kuj hnav tau zoo zoo nkauj li no thiab os. Niam tsis xav ua hluas ces niam hnav